Eis-Diretór Programa Alimentár Mundiál Nasoins Unidas apela ba Timor-Leste atu aproveita dame hodi kombate hamlaha no harii ekonomia ne'ebé forte. Eis-Diretór Programa Alimentár Mundiál Nasoins Unidas, David Beasley, sai oradór ba iha diálogu interativu ho tema Kombate Hamlaha no Promove Dame iha Nasaun Sira Ne'ebé Afetadu husi Konflitu, ne'ebé organiza husi G7 Plus hamutuk ho Palásiu Prezidensiál iha ámbitu Simeira Dezenvolvimentu, Siénsia, Espozisaun tinan 2026. David Beasley hateten, iha nasaun sira konflitu bele estraga agrikultura, infraestrutura no ekonomia hodi halo povu barak lakon asesu ba ai-han no aumenta hamlaha no malnutrisaun. Nune'e apela ba Timor-Leste atu aproveita períodu dame no estabilidade atu kombate hamlaha, hadi'a povu nia moris no harii ekonomia ne'ebé forte. Timor-Leste has just received its freedom, independent nation. The United States is 250 years old. It took us many decades to build our nation up. And Timor-Leste is in the building process. You've gone from war and conflict, and now you're in a time of peace. And how do we take advantage of peace to improve the quality of lives here for every citizen in Timor-Leste? How do we inspire and empower the young people to rise up and let's build a better nation, a stronger nation? And so we see what happens when we have war and conflict. We see what happens when we don't have food security. But today, I see in the hearts of the young people a nation with a lot of hope. The sun's not setting on Timor-Leste, the sun is rising, and there is going to be a great and bright future. Eis-Diretór Programa Alimentár Mundiál ne'e destaka mós dame, seguransa, ai-han no dezenvolvimentu labele separa. Nune'e Timor-Leste tenke aproveita estabilidade ne'ebé iha atu kombate hamlaha no malnutrisaun, investe iha infraestrutura no juventude hodi harii nasaun ida ne'ebé forte no prósperu iha futuru. Romualdo Neves, GMN.